Hnub no tshav ntuj kub thiab, phaj tham mas xaj mas zoo tshaj plaws lawm. Hnub no yog hnub los so es yuav los tu vaj tu tsev na. Kuv tuaj nrog dab laug nkawd nyob thiab nrog tus niam tais hluas nyob, nkawd tuaj tu vaj tu tsev na. Lawv khwv khwv tas zog li no, yus tuaj nyob los yus tuaj nyob dawb xwb, lawv kuj khwv kawg kiag li na. Xoom sab tshaj plaws li na. Khwv tiag tiag. Txiav ib tag kis no ces nyuam qhuav tag ces nkawd tuaj yawm pov tseg na. Nkawd tu haib li haib. Nkawd pawg khib nyiab mas loj li loj xwb. Hnub no hnub so ces yeej tsis tau so li na. Hnub so tom hoob kas ces los tu yus tej vaj tej tsev na. Lawv tuaj nyob tau kho siab kawg kiag li, kuj hlub lawv kawg kiag na. Lawv tuaj nyob ua khab ua khuav deb niam deb txiv mas lawv khwv tshaj plaws na. Lawv kuj tuaj cog tau tej mam mib no twb txi txi no, ces lawv kuj tuaj nyob tau ntev xyoo kawg kiag na. Tus no yog tus niam hluas na. Tus no tus niam hluas sib sib zog ua hauj lwm tshav ntuj kub kub lawm, yuav pais so no na. Lawv mas tu vaj tu tsev huv si xwb na. Nyob hauv nroog los txhob xav tias nyob hauv nroog yuav tsis khwv na, nyob hauv nroog khwv tshaj peb nyob toj siab na. Peb nyob toj siab mas peb tseem tau so na. Peb puas laj mus ua liaj ua teb tag ces peb los so xwb na. Koj tu vaj tu tsev ntev ntev no es koj puas sab thiab os? Yuav tau pais nrhiav ib tug tuaj pab na, nrhiav khub tuaj pab koj na, hlub koj kawg na. Koj puas xav kom muaj tus khub tuaj pab koj thiab os? Xav ces hais ob peb lo lus rau hauv no kom lawv tuaj nrhiav laib koj thiab os. Tus no tseem yog hluas nkauj na. Leej twg ho nyiam txog los leej twg kuj tuaj tiv toj nws na. Kuv tus niam hluas, tus nkauj ntxawm, tus puab kiag tus nkauj ntxawm na tus no na. Lawv mas nquag tiag tiag, hais txog qhov nquag xwb mas yus pauv tsis laib lawv li na. Mas tu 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 tej no du lug. Los so los yeej tsis tau so na. Tej me tsawb tej me txiv hmab txiv ntoo mas ntxooj nyem xwb na. Lawv kuj khwv kawg kiag na, lawv lub neej tuaj nyob pem nroog na. Tus dab laug no los yeej tsis tau muaj tus hlub li thiab na, neeg xoj xwb na. Tus hlub nyob deb deb tej zaum tus hlub yuav hlub nws heev thiab na. Koj txiav txiav nroj thiab koj tu tu nroj ib tag kis no koj puas sab dab laug? Sab tsawv xwb tsis sab heev os. Tus hlub nyob deb deb puas xav tias xav kom muaj ib hnub twg tus hlub los pab yus ua mas? Xav mus pab lawv, lawv tseem khwv tshaj peb thiab. Lawv yeej khwv tshaj plaws tab sis xav kom tau ob leeg los nyob ua ke ces ua dab tsi los yeej ua tag nrho na. Tus no kuv tus dab laug ntxawg na, nws ua khu qhia IT nyob hauv Yees Cas no, tshav ntuj kub kub tas zog. Tshav kub heev li. Tshav ntuj kub heev na, tej zaum tus hlub pom tus hlub yuav hlub thiab yuav tsis paub hais li cas pab nws li na.